Dezeja Natál, ksolok Natál kmanek no prósperu tinan foun nian ba maluk sarani doben sira, haree-na'in, rona-na'in. Iha rai-laran no iha rai-liur, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 235, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak iha ne'ebé de'it. Tema prinsipál ba momentu kmanek ida-ne'e mak pasiénsia ho ó-nia an rasik. Belun doben sira hotu, sé mak la hatene pasiénsia, labele mehi atu sai fini di'ak. Sai fini di'ak signifika lakon moris ida-ne'e hodi fó moris ba ema seluk ninia moris. Belun doben sira hotu, São Tertuliano dehan liafuan ida-ne'e: "Sangue dos mártires, semente dos cristãos." Katak raan martíriu sira-nian mak sai fini di'ak ba kristaun sira. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Loron 28 fulan Dezembru, Uma Kreda oferese loron ida-ne'e nu'udar festa boot ida hodi hanoin hikas ba festa inosentes. Katak hanoin ba ki'ikoan sira ne'ebé mate la ho sala. Festa boot ida ne'ebé depois de ita selebra Jesus Kristu ninia moris mai iha mundu, iha Natál. Depois de liu tiha loron kirak ne'e, ita selebra kedas festas inosentes. Katak ki'ikoan oan sira ne'ebé mate la ho sala iha tempu liurai Herodes ninia ukun. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liurai Herodes haruka ema sira-ne'e hodi buka ki'ikoan sira hodi oho, atu labele ukun iha fatin ne'ebé nia ukun ba. Maibé, Maromak ninia domin boot tebetebes ba ita ema. Liuliu, nia haruka anju bá fó mehi ba José, hodi haruka lori kosok-oan ho nia inan halai ba Ejitu. Belun sarani doben sira hotu, mezmu sira labele ko'alia, maibé sira-ne'e nu'udar ilas Maromak nian iha mundu ida ne'ebé ita horik ba. Ita oho bebé hanesan ita oho Jesus Kristu rasik. Basá, Jesus Kristu mai la boot kedas hanesan ita ema sira ne'ebé ko'alia. Maibé Jesus Kristu mai hola ninia an iha feto virjen, feto kmouk ida naran Maria ninia knotak. I depois nia moris mai iha mundu. Tanba ne'e, Maria kuidadu kosok-oan ida-ne'e atu la'o tuir Maromak ninia hakarak. Nune'e mós, se ita hirak ne'ebé hanoin aat ba bebé sira, signifika ita hanoin aat ba kosok-oan ida ne'ebé mai moris iha ita-nia fuan, liuliu iha festa Natál nian. Ki'ikoan sira hakarak atu moris. Ki'ikoan sira hakarak atu haksolok hanesan ita-boot sira. La iha ema ida moris mai boot kedas. Ema hotu-hotu sei liu husi etapa ida ne'ebé ki'ik hodi bá iha boot. Tanba ne'e, iha liurai Herodes ninia ukun, nia hakarak atu halakon ki'ikoan sira ne'ebé besik nia. Tanba ne'e, José esforsa an tebes ho responsabilidade tomak hodi lori kosok-oan Jesus ho Virjen Maria halai ba Ejitu. Mane maluk, inan-feton no doben sarani sira hotu mak Jesus Kristu hadomi imi. Ita nu'udar ema ne'ebé ilas Maromak nian, ita koko atu respeita ita ninia moris. Koko atu respeita Maromak. No koko atu kaer no konserva moris ida-ne'e to'o Maromak ninia hakarak. Lalika uza ita ninia lokoan sira atu hamate Maromak ninia ilas iha ita ninia an. Belun doben sira hotu. Bebé ne'ebé mate sai hanesan konsekuénsia boot ida ba ita ema kriatura sira. Sira inosentes, sira la hatene buat ida. Maibé, sé mak hanoin aat no halo hirak ne'e, nia sei hetan malisan iha ninia moris tomak. Nu'udar livru ne'ebé hatuir ona. No ita sei horik iha nakukun infernu nian. Belun doben sira hotu, oinsá ita bele mehi atu hela iha naroman se ita rasik hamate naroman ida-ne'e iha ita-nia an? Ita labele atu horik iha naroman loloos. Se ita hamate ona naroman ne'e iha mundu ida-ne'e, labele mehi atu ita hetan naroman ida iha naroman rohan-laek nian, katak iha lalehan. Tanba lalehan iha hahú agora kedas ó halo buat di'ak iha mundu ida-ne'e. Belun sarani doben sira, labarik sira-nia raan fase ona sira salan nu'udar martíriu iha mundu. Uma-Kreda hakarak lori ita atu banati tuir ki'ikoan sira-ne'e ninia ezemplu. Basá sira hakarak haksolok hamutuk iha ambiente moris umanidade nian. Uma-Kreda hakarak lori ita atu besik ba Maromak, hanesan doutores Uma-Kreda nian. Santu Agostinho dehan liafuan ida-ne'e: husi mártir sira ninia ai-funan sei taka nafatin ema laran-toos sira. Belun doben sira, ema lakon roman iha Maromak. Dala barak atitude ka hahalok Herodes nian hafalun hela inan-feton lubun ida iha ita-nia rain Timor. Hakarak atu halakon no oho bebé sira. Sira-ne'e bele dehan katak Herodiada. Herodiada oan sira iha Timor. Koko atu hadook an husi lala'ok hirak hanesan ne'e. Tanba Maromak fó mai ita grasa ida atu moris no kuidadu ilas ninian iha mundu ida-ne'e. Iha Evanjellu ne'ebé ita rona, fó laran metin ba ita atu metin ba iha Maromak. Liuliu, iha São João nia karta ba dala uluk. João kapítulu 1 versíkulu 5 to'o iha kapítulu 2 versíkulu 2 ne'ebé dehan: Maromak mak roman loloos, katak iha nia la iha nakukun ida. Ita ema mak kria nakukun ba ita-nia an rasik ho ita-nia hahalok aat sira ne'ebé ita iha. Se ita la iha domin ba nia, ita moris iha nakukun laran. Ita moris la tuir justisa, no ita la iha fidelidade hanesan inan-aman no oan sira. Se ita dehan ita la iha sala, ida-ne'e ita bosok ita-nia an, nune'e mós ita bosok Maromak. Belun doben sira, tuir sasin evanjelista São Mateus, iha kapítulu 2 versíkulu 13 to'o 18, moris ne'e importante liu buat hotu-hotu. Tanba moris ne'e dala ida de'it, sei la repete ba ema baibain ida iha mundu. Só Jesus Kristu de'it mak moris, i depois mate, no moris hi'as ba nafatin. Ita ema mate iha mundu hotu ona, hein katak ita sei ba lalehan. Maibé depende ba ema ida-idak ninia hahalok. Maluk doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Tanba moris ida-ne'e valór aas liu buat hotu-hotu. Ho valór ida aas ne'e mak anju dehan ba José liuhusi mehi: Hadeer, lori labarik-oan ho nia inan halai ba Ejitu. Herodes buka ki'ikoan sira atu oho. José, nu'udar aman ida ne'ebé iha responsabilidade tomak ba Jesus ho Maria, nia lori Jesus ho Maria halai ba Ejitu. Maromak hadomi moris liu rikusoin tomak. Maromak hadomi moris hanesan ninian rasik. Tanba moris mai husi Maromak, no moris ne'e Maromak nian, no moris ne'e fila ba Maromak. Belun doben sira hotu, Maromak hadomi moris ida-ne'e mak kuidadu nafatin Jesus atu Herodes labele uza ninia kbiit atu halakon. José hili moris ka vida ida-ne'e di'ak liu duké nia hili naran boot. José la buka naran boot, la buka rikusoin, maibé importante buka Jesus atu hetan ksolok. José hili dalan pasiénsia, no nia la sai ema egoísta ka ema arrogánsia. Ita aprende husi José nia maneira. Tanba nia lori Jesus ho Maria ba Ejitu, karik iha aman balu ne'ebé hasoru problema barak, lakon pasiénsia, deside lori labarik ho nia inan ba entrega iha feto nia inan-aman. La'ós ona hanesan José lori Jesus ho Maria halai ba Ejitu, maibé vice-versa ho mundu ohin loron ita horik ba. Belun doben sira hotu, São José sai modelu ezemplár ba aman sira. Maria sai modelu ezemplár ba inan sira. Jesus Kristu sai modelu ida ne'ebé kmanek no furak liu hotu ba ita oan sira iha tempu ohin loron. Belun doben sira, tuir Magisterium Kreda nian, iha dokumentu, iha Konsíliu Vatikanu Segundu, iha dokumentu ida naran Gaudium et Spes númeru 51, ne'ebé fó asentua liu ba moris hodi dehan: abortu no hamate labarik ki'ik nia vida ne'e krime boot, sei la hetan perdua ba sira-nia salan. Tanba sira estraga ilas Maromak nian. Belun doben sira hotu, buat ne'ebé ita aprende iha momentu kmanek ida-ne'e mai ita iha loron inosente sira-nian mak ida-ne'e: respeita moris. Basta moris ida-ne'e grasa gratuita ida mai husi Maromak. Ita la sosa moris ho ita-nia osan. Ita la sosa moris ho rikusoin be ita iha. Maibé ita sosa moris ida-ne'e ho ita-nia domin, saran ita-nia an ba Maromak. Tanba ne'e, kuidadu ba ki'ikoan sira-nia moris. Tanba sira mak rikusoin kreda no nasaun nian. No sira mós hakarak bolu papá ho mamá nia naran. Oan mak beleza ka oan mak arte ida ne'ebé furak iha ita ema nia matan ho Maromak ninia liman rasik. Ita ema bele halo buat hotu-hotu, maibé ita ema labele halo iis ida atu fó ba ida atu moris. Ita ema kuidadu, tanba ne'e bebé sira folin boot liu hotu. Mai ita hotu hamutuk hakmatek atu nune'e bele lori ki'ikoan sira la'o tuir ezemplu Jesus Kristu nian. Amen.